Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman. Ketemu lagi sama Ye Jamil yang ondel-ondel yang cantik jelite. Teman-teman, lama kita kagak jumpa ya teman-teman. Hai. Tapi sekarang Aye pengen ngajak teman-teman jalan-jalan ke Stadion Pakansari nih teman-teman. Ada ondel-ondel pengen naik delman. Waduh, seru bener ya. Cus, lihat aja nyoni videonya. Hihi. Selamat pagi teman-teman. Minggu pagi yang cerah nih. Jamile pengen ajak teman-teman jalan-jalan di Stadion Pakansari. Tuh, wih ada sepeda ya, ada yang nyewain sepeda, skuter. Lah, di sono ada ondel-ondel. Dua biji no, dua biji. Ada dua ondel-ondel. Wih, ada delman juga kayaknya. Ini kenapa malah lurus terus ya? Ayo pengen berhenti di ondel-ondel yang tadi. Ya udah teman-teman, tenang aja. Ntar kita balik ke sana ya. Nah teman-teman, no masih ada delmannya sama ondel-ondelnya. Kita balik lagi, kita samperin yuk si abang nih. Langsung aja dah. Siapin duitnya dulu nih. Kasih duitnya. Abangnya udah ngeliatin aja. Iya. Nih buat si abang nih. Bang, Iya. Oh, makasih ya, Po. Iya, sama-sama. Bang, tapi ngomong-ngomong, ngapa itu jauh-jauhan sama si Empo? Dirinya deketan apa ini? Kan ayah lagi videoin. Iya, Po. Oh, no, soalnya dia lagi ngambek, Po. Puyeng aye, heeh. Ngambek ngapa sih, Bang? Lah, ono pengen naik delman, Po. Lah, naik delman? Lah, iya. Ya udah sih, Bang, kenapa sih nyenengin apa sih Empo sekali-kali? Pan tadi udah ayah kasih duit, ya udah naik aja biar ayah bisa videoin juga, Bang. Oh, bukan masalah entunya sih, Po. Apa sih? Lah, eno lihat delmannya, gedenya seupret begitu. Lah, eno lihat si Empo, badannya segede gono, pengen naik delman yang ada kudanya nanti mejret, Po. Iya juga. Aduh, bilangin dah, Po, sama si Empo, puyeng aja jadinya. Ah, gitu ya. Aduh, gimana Si Empo sih? pengenan banget ya kayaknya. Ya udah dah, ayah samperin ya si Empo nih. Empo, Po, ngapain Po? Nangis bae ono. Aduh, si abang pelit banget. Oh gitu Po, ngapain Po? Timbangan ayah pengen naik delman aja kagak dibolehin, Po. Ah, itu Po, jadi begini Po ceritanya. Ntar dulu pokoknya. Iya. Ayah mau cerita. Oh iya udah, ya udah, Ayah ayah padahal dengerin dah. terakhir naik delman waktu SD, Po. Sampai kadang mau gede gini kagak pernah naik delman lagi. Ayah pengen banget, Po. Nah, justru itu Po. Sekarang kan badan Po segede gini nih Po nih ye. Nah, ono kudanya segede gitu. Lah kagak kuat, Po. Emang Empo kira ayah udah gendut apa, Po? Enggak, maksud ayah kagak lah, Empo pan masih cantik, masih langsing. Pokoknya ayah mau naik, Po. Bilangin apa, Po, sama si abang, Po. Suruh ini ayah pengen naik, pokoknya kagak pakai kagak, Iya, Po, pokoknya ya. iya. Bang. Oh. Aduh, si abang. Ayah kagak bisa dah. Ngomong sama si Empo, susah bener, malah nangis mulu. Kan ayah makanya ayah diemin aja dah, bagian ngambek-ngambek dah tuh. Oh gitu ya, Oh, no. Iya, abang delmannya pakai diberhentiin lagi. Lah, iya sengaja bener ini si abang. Iya. Ayah yang nyamperin dah. Ya udah, Bang. Aduh, ayah bingung, Po. Oi. Tolongin ngapa? Kuda, abang. Dah pada bengong aja, sengaja aja. Jauh-jauh dari kuda ini. Aku jadi pengen naik, kayak kuat aja. Udah sono-sono. Wah, Jamila aja yang naik nih ya. Boleh pan kalau Jamila pan langsing. Ah tahu ah, udah ah temen-temen. Bang, Po, udah ya, pergi dulu aja deh ya. Iya Ayah dah. sibuk. Ya. Aduh.